saraṇaṃ gato, iminā sakkārena taṃ buddhaṃ abhipūjayāmi. Yadahaṃ svākkhātaṃ bhagavantaṃ dhammaṃ saraṇaṃ gato, iminā sakkārena taṃ dhammaṃ abhipūjayāmi. Yamahaṃ supaṭipannaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gato, iminā sakkārena taṃ saṅghaṃ abhipūjayāmi. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. Handa mayaṃ buddhassa bhagavato pubbabhāganamakāraṃ karoma se. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Handa mayaṃ buddhābhithutiṃ karoma se. Yo so tathāgato arahaṃ sammāsambuddho, vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū, anuttaro purisadammasārathi satthā deva Handa mayaṃ ratanattayasaraṇamakaranāyo ceva saṃvegaparikittanapāṭhañca bhaṇāma se. Buddho susuddho karuṇāmahaṇṇavo, yoccantasuddhabbarañāṇalocano, lokassa pāpūpakilesaghātako, vandāmi buddhaṃ ahamādarena taṃ. Dhammo padīpo viya tassa satthuno, yo maggapākāmatabhedabhinnako, lokuttaro yo ca tadatthadīpano, vandāmi dhammaṃ ahamādarena taṃ. Saṅgho sukhettābhyatikhettasaññito, yo diṭṭhasanto sugatānubodhako, lolappahīno ariyo sumedhaso, vandāmi saṅghaṃ ahamādarena taṃ. Iccevamekantabhipūjaneyyatthaṃ, vatthuttayaṃ vandeyyatthaभिसंkhataṃ. Puññaṃ mayā yaṃ mama sabbupaddavā, mā hontu ve tassa pabhāvasiddhiyā. Idha tathāgato loke uppanno arahaṃ sammāsambuddho, dhammo ca desito niyyāniko upasamiko parinibbāniko tappodagāmī sugatappavedito. Mayantaṃ dhammaṃ sutvā evaṃ bhaṇāma. Jātipi dukkhā jarāpi dukkhā maraṇampi dukkhaṃ, sokaparidevadukkhadomanassupāyāsāpi dukkhā, appiyehi sampayogo dukkho, piyehi vippayogo dukkho, yampicchaṃ na labhati tampi dukkhaṃ. Saṅkhittena pañcupādānakkhandhā dukkhā. Seyyathīdaṃ, rūpūpādānakkhandho, taṃ bhagavantaṃ uddissa arahantaṃ sammāsambuddhaṃ. Tathāgarasmā anagāriyaṃ pabbajitā. Tasmiṃ bhagavati brahmacariyaṃ carāma. Bhikkhūnaṃ sikkhāsājīvasamāpannā. Taṃ no brahmacariyaṃ imassa kevalassa dukkhasaṅkhassa antakiriyāya saṃvattatūti. Handa mayaṃ taṅkhaṇikā paccavekkhaṇapāṭhaṃ bhaṇāma se. Paṭisaṅkhā yoniso cīvaraṃ paṭisevāmi, yāvadeva sītassa paṭighātāya, uṇhassa paṭighātāya, ḍaṃsamakasavātātapasiriṃsapasamphassānaṃ paṭighātāya, yāvadeva hirikopinapaṭicchādanatthaṃ. Paṭisaṅkhā yoniso piṇḍapātaṃ paṭisevāmi, neva davāya na madāya na maṇḍanāya na vibhūsanāya, yāvadeva imassa kāyassa ṭhitiyā yāpanāya vihiṃsuparatiyā brahmacariyānuggahāya, iti purāṇañca vedanaṃ paṭihaṅkhāmi navañca vedanaṃ na uppādessāmi, yātrā ca me bhavissati anavajjatā ca phāsuvihāro cāti. Paṭisaṅkhā yoniso senāsanaṃ paṭisevāmi, yāvadeva sītassa paṭighātāya, uṇhassa paṭighātāya, ḍaṃsamakasavātātapasiriṃsapasamphassānaṃ paṭighātāya, yāvadeva utuparissayavinodanaṃ paṭisallānārāmatthaṃ. Paṭisaṅkhā yoniso gilānapaccayabhesajjaparikkhāraṃ paṭisevāmi, yāvadeva uppannānaṃ veyyābādhikānaṃ vedanānaṃ sabbepi dhammacārino, vuḍḍhiṃ sampāpuṇeyyāma, dhamme ariyappavedite. Pasannā hontu sabbepi, pāṇino buddhasāsane. Sammā dhāraṃ pavecchanto, kāle devo pavassatu. Vuḍḍhibhāvāya sattānaṃ, samiddhaṃ netu medaniṃ. Mātā pitā ca atrajaṃ, niccaṃ rakkhanti puttakaṃ. Evaṃ dhammena rājāno, pajaṃ rakkhantu sabbadā. Imasmiṃ kāye kesā lomā nakhā dantā taco maṃsaṃ nahārū asī aṭṭhī majjhaṃ vakkaṃ hadayaṃ kaṭaḷaṃ kilomakaṃ pihakaṃ papphāsaṃ antaṃ antaguṇaṃ udariyaṃ karīsaṃ petaṃ semhaṃ pubbo lohitaṃ sedo medo assu vasā kheḷo siṅghāṇikā lasikā muttaṃ matthake matthaluṅganti dvattiṃsākāraṃ ayaṃ attabhāvo aniccaṃ dukkhaṃ anattā asuci asubhaṃ imaṃ kammaṭṭhānaṃ punabbhavoti. Aciraṃ vatayaṃ kāyo paṭhaviṃ abhisesati chuddho apetaviññāṇo niratthaṃ va kaliṅgaraṃ. Paṭhavīdhātu āpodhātu tejodhātu vāyodhātu rūpakkhandho vedanākkhandho saññākkhandho saṅkhārakkhandho viññāṇakkhandho pañcakkhandhā ajjhattā bahiddhā saṅkhārā aniccā dukkhā anattā vipariṇāmadhammā. Aniccā vata saṅkhārā uppādavayadhammino uppajjitvā nirujjhanti tesaṃ vūpasamo sukho. Nāmarūpaṃ aniccaṃ kkhayantīti niccaṃ vata nibbānaṃ. Nāmarūpaṃ dukkhaṃ kkhayantīti sukhaṃ vata nibbānaṃ. Nāmarūpaṃ anattā asārakaṭṭhena sāraṃ vata nibbānaṃ. Nāmarūpaṃ aniccaṃ nāmarūpaṃ dukkhaṃ nāmarūpaṃ anattā niccaṃ vata nibbānaṃ sukhaṃ vata nibbānaṃ sāraṃ vata nibbānaṃ nibbānaṃ paramaṃ sukhaṃ. Jhānantā ānāpānasati. Idhānantā bhikkhū araññagato vā rukkhamūlagato vā suññāgāragato vā nisīdati pallaṅkaṃ abbhujitvā ujuṃ kāyaṃ paṇidhāya parimukhaṃ upaṭṭhapetvā so sato vā asassati, sato passassati, dīghaṃ vā asassanto dīghaṃ assassāmīti pajānāti, dīghaṃ vā passassanto dīghaṃ passassāmīti pajānāti, rassaṃ vā assassanto rassaṃ assassāmīti pajānāti, rassaṃ vā passassanto passanto rasaṃ passāmīti pajānāti. Sabbakāyapaṭisaṃvedi assasissāmīti sikkhati. Sabbakāyapaṭisaṃvedi assasissāmīti sikkhati. Taṃ mayaṃ kāyasaṅkhāraṃ passasissāmīti sikkhati. Passaṃ mayaṃ kāyasaṅkhāraṃ passasissāmīti sikkhati. Pītipaṭisaṃvedi assasissāmīti sikkhati. Pītipaṭisaṃvedi passasissāmīti sikkhati. Sukhapaṭisaṃvedi assasissāmīti sikkhati. Sukhapaṭisaṃvedi passasissāmīti sikkhati. Cittasaṅkhārapaṭisaṃvedi assasissāmīti sikkhati. Cittasaṅkhārapaṭisaṃvedi assasissāmīti sikkhati. Passaṃ mayaṃ cittasaṅkhāraṃ assasissāmīti sikkhati. Passaṃ mayaṃ cittasaṅkhāraṃ passasissāmīti sikkhati. Cittapaṭisaṃvedi assasissāmīti sikkhati. Cittapaṭisaṃvedi passasissāmīti sikkhati. Abhippamodayaṃ cittaṃ assasissāmīti sikkhati. Abhippamodayaṃ cittaṃ passasissāmīti sikkhati. Samādahaṃ cittaṃ assasissāmīti sikkhati. Samādahaṃ cittaṃ passasissāmīti sikkhati. Vimocayaṃ cittaṃ assasissāmīti sikkhati. Vimocayaṃ cittaṃ passasissāmīti sikkhati. Aniccānupassī assasissāmīti sikkhati. Aniccānupassī passasissāmīti sikkhati. Virāgānupassī assasissāmīti sikkhati. Virāgānupassī passasissāmīti sikkhati. Nirodhānupassī assasissāmīti sikkhati. Nirodhānupassī passasissāmīti sikkhati. Paṭinissagānupassī assasissāmīti sikkhati. Paṭinissagānupassī passasissāmīti sikkhati. Ayaṃ vuccatā ānanda ānāpānasati. Sati mettā ca asubhaṃ maraṇassati. Iccimā caturārakkha bhikkhū bhāweyya sīlavā ānandavitarāguṇaṃ guṇato nussaraṃ muniṃ bhāweyya vuḍḍhimā. Bhikkhu buddhānussatimatthito savāsane kilesesu eko tapi nikkhātiya āhuṃsu suddhasaṇṭāno bhojanañca satthāraho sabbakāragate dhamme sabbe samāsayaṃ muni sabbakālena pūjitvā eko sabbaññutaṃ gato vipassanā dvivijāhiti ratticāraṇehi cātussāmitehi sampanno gaganābhīhi nāyako samāgato supaṇṇānaṃ āmokavacano ca sotthi vitassāpi lokassa ñātā niravasisato anekehi guṇokehi sabbasantutamo aho anekehi upayehi nānāgamehi ca eko sabbasā lokassa sabba attānusāsako bhadayā isariyādīnaṃ guṇānaṃ paramo nidhi paññāya sabbadhammesu karuṇā sabbasantusu atthadānaṃ paradānaṃ sādhikā guṇasiddhikā dayāya pāramī citvā saṅghaṃ. Uttari sabbadhammesu dāyāyaṃ ye ca uttari, tisamāno vītavasāro paggayo acintayuṃ asaraṇayaṃ ye dhammacakke katvāna buddhānussatibhāvanā attūpamāya sabbesaṃ sattānaṃ sukhaṭṭhamataṃ bhāsetvā kamato mettaṃ sabbasattesu bhāvaye sukhī bhaveyya niddukkho ahaṃ niccaṃ ahaṃ viya hitā ca me sukhī hontu matataṃ. Verino imamhi dhammatetamhi sattā hontu sukhī tathāgato pāṇañcarasesu cakkavāḷesu jantuno samantā cakkavāḷesu sattānantesu pāṇino sukhino puggalā bhūtā attabhāvagatā siyuṃ tathā iti bhummā ceva ariyā nariyāpi ca devā narā apāyatā dasā disāsu ca te mettānussatibhāvanā aviññāṇasubhaṃ saviññāṇasubhaṃ imaṃ kāyaṃ asupato passaṃ asubhaṃ bhāvaye. Yadi vaṇṇasantānagandhehi āsayo kālakato tathā paṭikūlāni kāye me guṇapāni dvisorasā paṭikamhati guṇapāṭibujjhaṃ kāyaniṭṭhitaṃ aṭṭharohi asuciṃ tassa kāye me guṇapīḷitaṃ kimmeti hiva kāyo yaṃ asuciṃ visamuttito anto asucisampanno guṇavaccaṃ kuṭiviya asucisantape niccaṃ yathā medakadālikā nānāgiriva mūlavaso pakkacaṅqanikā viya gandhabhūto rogabhūto vaṇṇabhūto samudayo atikicco vicikiccho pabhiṇhaguṇāpamoti asubhānussatibhāvanā bhāvetha caturārakkha avaccañña anantaraṃ mahāsaṃvegavato niraye maraṇassati mahāsampattisampadā yathā sattā matā idha tathā ahaṃ marissāmi maraṇaṃ mama essati uppādeyya sahevedaṃ maraṇaṃ agataṃ sattā maraṇatthāya okāsaṃ vata kho viya essati idhakaṃ anivattantaṃ sattataṃ kammanussakaṃ jīvitaṃ udayāya atthaṃ suriyo viya dhāvati vijjurapukkura uddhavāsanārājiparittayaṃ kaṭṭhako varipo tassa sabbadhamme avariyo suññasantamabudhiti buddhibhūte jinathāvayaṃ khattīti maraṇaṃ khippaṃ kātumāti sagge katapañcayānañca vikaññā bāhirajjhattupaddavā mārā moraṃ namissāmi maramāno anupaṇṇanti maraṇānussatibhāvanā bhāvetha caturārakkha avaccañña anantaraṃ mahāsaṃvegavato nidattha atītā viriyo jāti jarābyādhi cuti apāyaṃ atītā appattakkhavatā dukkhaṃ idāni āhāragavesi dukkhaṃ saṃvegavato ni imāni aṭṭha paṭo ca sāyampi ceva imaṃ viriyo asevati sattamatā etābhilāsī pabboti sotthi vipulā aghaparibhāto setaṃ sukhaṃ munivaravacanaṃ sukhena vinnāma nibbutaṃ guṇasāgarantaṃ sadā sadā hontu sukhī averā kāyo jitañño sakalo dukkanto gacchanti sabbe maraṇaṃ ahañca namāmi dhammaṃ munirājadesitaṃ sadā sadā hontu sukhī averā kāyo jitañño sakkāro duggandho gacchanti sabbe maraṇaṃ ahañca namāmi saṅghaṃ munirājasāvakaṃ sadā sadā hontu sukhī averā kāyo jitañño sakkāro duggandho gacchanti sabbe maraṇaṃ ahañca. Itimā caturāgāniṭṭhitā. Sānāgāthā. Buddhā jetvā māraṃ savāhanaṃ catusaccāmatarasaṃ ye piviṃsu narāsabhā. Taṇhaṅkarādayo buddhā aṭṭhavīsati nāyakā sabbe patiṭṭhitā mayhaṃ matthake te munissarā. Sīse patiṭṭhito mayhaṃ buddho dhammo dvilocane saṅgho patiṭṭhito mayhaṃ ure sabbaguṇākaro. Hadaye me anuruddho sārīputto ca dakkhiṇe koṇḍañño piṭṭhibhāgasmiṃ moggallāno ca vāmake. Dakkhiṇe savane mayhaṃ āsuṃ ānandarāhulā kassapo ca mahānāmo ubhāsuṃ vāmasotake. Kesante piṭṭhibhāgasmiṃ suriyo va pabhaṅkaro nisinno sirisampanno sobhito munipuṅgavo. Kumārakassapo thero mahesī cittavādako so mayhaṃ vadane niccaṃ patiṭṭhāsi guṇākaro. Puṇṇo aṅgulimālo ca upālī nandasīvalī ime pañca mahātherā nalāṭe tilakā mama. Sesāsīti mahātherā jitavantā jinorasā jalantā sīlatejena aṅgamaṅgesu saṇṭhitā. Ratanaṃ purato āsi dakkhiṇe mettasuttakaṃ dhajaggaṃ pacchato āsi vāme aṅgulimālakaṃ. Khandhamoraparittañca āṭānāṭiyasuttakaṃ ākāse chadanaṃ āsi sesā pākārasaṇṭhitā. Jinā nānāvarasaṃyuttā nānāpākāralaṅkatā vasato me sakiccena sammāsambuddhapañjare. Vātapittādisañjātā bāhirajjhattupaddavā asesā vinayaṃ yantu anantaguṇatejasā. Jinapañjaramajjhamhi viharantaṃ mahītale sadā pālentu maṃ sabbe te mahāpurisāsabhā. Iccevamekanto rakkho surakkho buddhānubhāvena jitupaddavo dhammānubhāvena jitārisaṅgho saṅghānubhāvena jitantarāyo carāmi dhammānubhāvapālito. Jitayapañjarapannarasā gatā niṭṭhitā. Indajātā devajātā brahmajātā mahābrahmajātā isijātā mahāisijātā munijātā mahāmunijātā purisajātā mahāpurisajātā cakkavattijātā mahācakkavattijātā buddhajātā paccekabuddhajātā arahantajātā sabbasiddhivijjādharaṇaṃ jātā sabbalokācariyānaṃ jātā sabbalokādhipatiyānaṃ jātā. Etena saccavajjena tuyhaṃ suvatthi hotu tuyhaṃ svāhāya. Namo buddhassa, namo dhammassa, namo saṅghassa, seyyathīdaṃ hulu hulu svāhāya. Vijayo dhammo loke anuttaro sabbasattahitatthāya. Taṃ tvaṃ gaṇhāhi devate parivajje rājadaṇḍe amanussehi pāvake byagghe nāge vise bhūte akālamaraṇena vā sabbasmā maraṇā mutto ṭhapetvā kālamāritaṃ tasseva ānubhāvena hotu devo sukhī sadā. Suddhasīlaṃ samādāya dhammaṃ suce parittaṃ care, tasseva ānubhāvena hotu devo sukhī sadā. Likkhitaṃ cintitaṃ pūjaṃ dhāraṇaṃ vācanaṃ garuṃ parittaṃ desanaṃ sutvā, tassa āyu pavaḍḍhatīti. Sakkatvā buddharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ, hitaṃ devamanussānaṃ buddhatejena sotthinā, nassantupaddavā sabbe dukkhā vūpasamentu te. Sakkatvā dhammaratanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ, pariḷāhūpasamanaṃ dhammatejena sotthinā, nassantupaddavā sabbe bhayā vūpasamentu te. Sakkatvā saṅgharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ, āhuneyyaṃ pāhuneyyaṃ saṅghatejena sotthinā, nassantupaddavā sabbe rogā vūpasamentu te. Bhejjakaṃ devamanussānaṃ kaṭukaṃ kittikaṃ rasaṃ, gambhīraṃ varaṇañceva sabbabhayādi vinassantu. Ekādāvīti catuppañcachattacīnaṃ tathā yāva dukkhā vinassantu, jīvitānaṃ dadantu te. Jīvitānaṃ dadantassa āyu vaṇṇaṃ sukhaṃ balaṃ, jīvitānānubhāvena hotu devo sukhī sadā. Jīvitānañca yo datvā osathaṃ uttamaṃ varaṃ, sarīraṃ dukkhaṃ nāseti bhesajjaṃ dhanamuttamaṃ, tasmā kareyya kalyāṇaṃ nicayaṃ sampādayanaṃ puññāni paralokasmiṃ patiṭṭhā honti pāṇinaṃ iminā jīvitadānena tumhākaṃ kiṃ bhavissati. Dīghāyukā sadā hontu sukhitā hontu sabbadā. Yo so dadāti sakkaccaṃ sīlavantesu tādisu nānādānaṃ varaṃ datvā jīvitadānaṃ mahapphalaṃ, evaṃ mahiddhikā esā yadidaṃ puññasampadā, tasmā dhīrā pasaṃsanti paṇḍitā katapuññatanti. Atthi uṇhissa vijayo niṭṭhito. Sāmabhinimmitasāvudhantaṃ grīmekhalaṃ uditaghorasasenamāraṃ dānādidhammavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Mārātirekamabhiyujjhitasabbarattiṃ ghorampanāḷavakamakkhamathaddhayakkhaṃ khantīsudantavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Nāḷāgiriṃ gajavaraṃ atimattabhūtaṃ dāvaggicakkamasanīva sudāruṇantaṃ mettambusekavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Ukkhittakhaggamatihatthasudāruṇantaṃ dhāvantiyojanapathaṅgulimālavantaṃ iddhībhisaṅkhatamano jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Katvāna kaṭṭhamudaraṃ iva gabbhinīyā ciñcāya duṭṭhavacanaṃ janakāyamajjhe santena somavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Saccaṃ vihāya matisaccakavādaketuṃ vādābhiropitamanaṃ atiandhabhūtaṃ paññāpadīpajalito jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅ jayamaṅgalāni. Nandopanandabhujagaṃ vibudhaṃ mahiddhiṃ puttena therabhujagena damāpayanto iddhūpadesavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Duggāhadiṭṭhibhujagena sudaṭṭhahatthaṃ brahmaṃ visuddhijutimiddhibakābhidhānaṃ ñāṇāgadena vidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Etāpi buddhajayamaṅgalaaṭṭhagāthā yo vācano dinadine sarate matandī hitvānanekavividhāni cupaddavāni mokkhaṃ sukhaṃ adhigameyya naro sapañño. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Devanikāyā sabbe nānattavaṇṇino nāmanvayena āgañchuṃ ye caññe sadisā saha pavutthajātimakkhīlaṃ oghatiṇṇamanāsavaṃ dakkhemoghataraṃ nāgaṃ candaṃva asitātitaṃ. Subrahmā paramatto ca puttā iddhimato saha sanaṅkumāro tisso ca sopāga samitiṃ vanaṃ. Sahassabrahmalokānaṃ mahābrahmābhitiṭṭhati upapanno jutimanto bhismākāyo yasassi so. Dasettha issarā āgū paccekavasavattino tesañca majjhato āga hārito parivārito. Te ca sabbe abhikkante sinde deve sabrahmake mārasenā abhikkāmi passa kaṇhassa mandiyaṃ. Etha gaṇhatha bandhatha rāgena bandhamatthu vo samantā parivāretha mā vo muñcittha koci naṃ. Iti tattha mahāseno kaṇhasenaṃ apesayi pāṇinā talamāhacca saraṃ katvāna bheravaṃ. Yathā pāvussako megho thanayanto savijjuko tadā so paccudāvatti saṅkuddho asayaṃvase. Tañca sabbaṃ abhiññāya vavakkhitvāna cakkhumā tato āmantayi satthā sāvake sāsane rate. Mārasenā abhikkantā te vijānātha bhikkhavo. Te ca ātappamakaruṃ sutvā buddhassa sāsanaṃ vītarāgehi pakkāmuṃ nesaṃ lomampi iñjayuṃ. Sabbe vijitasaṅgāmā bhayātītā yasassino modanti saha bhūtehi sāvakā te janesutāti. Mahāsamayasutte ca āgū maṅgalasuttake samāhite rāhulo vate dhammacakke parabhave devatā samiddhitaṃ tattha appamāya anāpakā dhammābhisamayo cittā gaṇanāto asaṅkhayoti. Bhūtāni samāgatāni bhūtāni vā yāni va antalikkhe sabbe va bhūtā sumanā bhavantu athopi sakkaccaṃ suṇantu bhāsitaṃ. subhāsitaṃ. Kiñcipi vo bhaṇemu puññe tathūpakakāraṃ, na pāpaṃ tamupadissati anukārakānaṃ. Tasmā hi bhūtā nisāmethu sabbe, mettaṃ karotha mānusiyā pajāya, bhūtesu bāḷhaṃ katā paṭighaṃ. Divā ca ratto ca haranti ye baliṃ, paccopakāraṃ abhikaṅkhamānā, te kho manussā tayutānubhāvā bhūtā visesena mahiddhikā ca adissamānā manujehi ñātā, tasmā hi ne rakkhatha appamattā. Yathā bhummimajjharajā mahāsagare, uṅhe suriyasaṅkāpe thare udakaṅkhe yathā, tato khagā ca kittā ca kaṅkakūlā nasenakā pagghāyanti divārattiṃ majjhe rūpanisiddhiyā, evaṃ citte tahaṃ sattā saha ñātibhi pīḷitoke na dukkho upāyena ñātidukkhā pamocaye. Citvā yidaṃ saddhammaṃ saccaṃ assassavassayaṃ, sacce katvā pamocesi ñātīnaṃ taṃ atikkhayaṃ anusaritvā sataṃ dhammaṃ paramatthaṃ vicintayyaṃ, akāsiṃ saccakiriyaṃ yaṃ loke tuvaṭaṃ yato carāmi attānaṃ yato patto taṃ viriyotaṃ nābhijānāmi, sañcicca ekapaṇaṃ nihiccitā, etena saccavajjena pajjunno abhivassatu. Abhiṭhānāya pajjuṇṇaviddhiṃ ākāsanāsayakākaṃ sukhāya rasehi vase sokā pamuccaya sahagatā saccavajje pajjunno abhivādeya karaṇītañca puriso khaṇena abhivassatha evarūpaṃ saccavajjam katvā viriyamuttamaṃ vassāpesiṃ mahāvīraṃ saccatejapulokito saccena me samo natthi esā me saccapāramīti. Uppādo sukhā saddhammadesanā sukhā saṅghassa sāmaggī samaggānaṃ tapo sukho. Khattiyo seṭṭho janetasmiṃ ye gottapaṭisārino vijjācaraṇasampanno so seṭṭho devamānuse. Devā tapati ādicco rattimābhāti candimā sannaddho khattiyo tapati jhāyī tapati brāhmaṇo atha sabbamahorattaṃ buddho tapati tejasā. Paramā lābhā santuṭṭhi paramaṃ dhanaṃ vissāsaparamā ñāti nibbānaṃ paramaṃ sukhaṃ. Satisaṅkhāto dhammānaṃ vicayo tathā viriyampīti passaddhi bojjhaṅgā ca tathāpare samādhupekkhabojjhaṅgā sattete sabbadassinā muninā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā saṃvattanti abhiññāya nibbānāya ca bodhiyā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekasmiṃ samaye nātho moggallānañca kassapaṃ gilāne dukkhite disvā bojjhaṅge satta desayi. Te ca taṃ abhinanditvā rogā mucciṃsu taṅkhaṇe. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekadā dhammarājāpi gelaññenābhipīḷito cundattherena taññeva bhaṇāpetvāna sādaraṃ sammoditvā ca ābādhā tamhā vuṭṭhāsi ṭhānaso. Etena saccavajjena sotthi te hotu hontu sabbadā. Pahīnā te ca ābādhā tiṇṇannampi mahesinaṃ, makkhārakilesā va pattānuppattidhammataṃ. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ratanattayānubhāvena ratanattayatejasā vajirakkhittiyā pākārajjatidā harindriyā arogā abyāpajjhā hontu nirogā nirupaddavā dīghāyukā balasampannā vaṇṇuppetā sukhī cittā. Etena saccavajjena sotthi tassa hotu sabbadā. Dukkhavinimutto sabbasantāpavajjito sabbaveramatikkanto yathā dīpo ca nibbutho. Bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Vesāvalā matthalluṅgaṃ varaññadhātu sudevanāmakaṃ nāḷādevehi sabbapūjitaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. Aññā vā asmiyyeva candimā iva thanayaṃ vigatadaye sadā niyyānikehi mokkha